Pa te whito ia mea mo oni nei hoko o hange ko le koti e toi amolmona, pa whamoni e taha o sisu kalaisi. E hoku kuini, kua osi ha aho e ua, mo pō e ua, kua hala ai tui. Pa e, oku tō tonu ke tuku ia ke whanoloto. E oku kuini, ko āmoni ko hapalo fita ia oha otua maoni oni. Pea o kune mau e mālohi ke whai hangai whungau la lahi i ono huawha. Apis, o mia kia te au. Amani! Oku whia mau ka e he kuini! Kua whakahaa mai kua palo whita koe a o toa maun oni. Pea ka pao mo oni eni. Wakai moa ki hoku se paniti. Pehe e hani o ki kai ke pekia ia. Ka oku lau e hani ihi tokua kone pekia pea oku nam haha ia. Pea tuku ia. Kia whanua loto. Ka oku i kai. Te utui. Oku nam haha ia. O i kai ke pekia ia, ka oku ne mohe pe i he o tua. Pea te ne toi tuha ke a pongpongi. Ko ia, o ua te ke te rio ia. O ke tui ko ake me ani. Oku i kai ha ak whamo oni ka koho lea pe. Pea moe lea e makau tamayo eiki. Ka aku au tui pe, e hoko o hange koho lea. O ke monu ia koe koe mea i ho futu i lahi. Whewhine, ko i kai ha futu i lahi pehe i he kotoa kau ni whai.